Tũudmã n kõ-do wẽna vɩɩm na lislaamba, wẽna baasd na lislaambo tɩ yaa sɩda tõnd pʋʋsda yãmb d mabiisi, yaa Wẽnnaam bir mabiisi n kot soaba t'a tɩlgdo la a yolsdo la a paasd barka tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam n tigimda roogã pʋgẽ wã ba kell n tigimd fãa gilg yolsga zakẽ alkiyom daare tɩ Wẽnnaam yolsame arzũm daare n yaa wala Shaabana kiuga rasem pisi winiga n kõt yʋʋm 244 n yi nabiyaamã alayhi salatu wasalam higira wa n zemsd wala avril kiuga rasmã yiib n daare n kõt yʋʋm 311. Tõnd paama taaba wala tɩ kar pʋgẽ tɩ tõnd paoongame yaa Wẽnnaam dĩinã sababo la tõnd me pɩɩg n na n kaage wala tɩ kar dãmba n kot Wẽnnaam n kõt tẽnga, n kot reezo wã, n kot zamana, n kot Burkina Faso, kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasa laafɩ la a paasa zems taaba la a sik neemã la bark sakoom n sik yʋl-sogo la ga taab n kõdo tɩ yaa sɩda la tɩ n tẽega taaba tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga: wa zakir fa inna zikra tanfau lmuminin. Tɩ tẽege tẽegra a nafda mumin dãmba, tẽegra nafda ned ning sẽn zoeta Wẽnde la sẽn pa zoeta Wẽnd yẽ yaa yẽ nengẽ tẽegra yaa boore ne yẽ nenga a pa na n yɩ nafa, a pa na n yɩ bũ-ning sẽn na n kẽes yẽ nengẽ wala teengo bɩ yaa changement yẽ vɩɩmã pʋgẽ ye la ãmba ned sẽn kos sɩd ne Wẽnnaam fãa yẽ sẽn wʋm bũ-ning Wẽnnaam sẽn sagle a modgdame n na n teeme, yẽ sẽn bũ-ning Wẽnd sẽn gɩdge a modgdame n na n bas la zoe zãa bãmba la tẽegrã nafda wẽna kɩ tɩ d yɩ botoone. D mim tɩ lislaangã dĩinã Wẽnnaam maaname t'a yaa loɛɛg yelle, a yaa tʋʋm yelle tɩ loɛɛga a yaa yẽ kãsenga tɩ tʋʋmã me n wat n dũng loɛɛga n wilg tɩ yãmba a tũudmã manegem yaa rẽ n kɩt tɩ yãmb na yã wa alqur'ana pʋga Wẽnnaam sẽn sã na n bool yemsa n dogl wala tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsenga Wẽnnaam boonda lem nins loɛɛga sẽn maneg b rãmba bal fo loɛɛga sã n manege Wẽnd sẽn dogl fo tʋʋm ninga tʋʋmda yaa berre, tʋʋmda yaa sẽn zemse, tʋʋmda yaa sẽn paoode fo nengẽ fãa gil yaa yembre bal fo raaba fãa la fo gĩnd gĩnde fo sẽn wa dũni wã la fo paam Wẽnnaam yarda tɩ fo paam tɩ Wẽnnaam nong fo la fo paam tɩ Wẽnnaam dee fo lalla menga mumin sẽn wa dũni wã ya yel-kãngã bala n paka yaa rẽ n kɩte tɩ sãn ges alqur'an pʋga Wẽnnaam yeelame: ya ayuha alladina amanu stainu bisabri wassala inna Allaha maa sabirin. Yaa yãmba neb nins sẽn kõ sɩda kosi sõngre ne sugr la pʋʋsgo tɩ Wẽnnaam lagma meng ne suga maaneba tɩ sã yetɩ wala sugr tʋʋmme n tɩ yɩɩda yaa fo sẽn na n maan sugri n yẽls ne Wẽnnaam tũudmã fo bãng tõog tɛka, yaa fo sẽn na n maan sugri n bas Wẽnnaam sẽn gɩdgã fãa gilli, yaa fo sẽn na n maan sugri ne Wẽnnaam sẽn dogl fo yel ninga n ya wala vɩɩmã yɛla n pɩʋʋgde wã fãa yaa bõe yaa bõe ning sẽn yaa lig-mong tʋʋmde tɩ sẽn yɩ wala lig-mongã tʋʋm pʋga n yaa lem yaa sugr tʋʋm pʋga yaa wala no-loeerã sẽn togl n watẽ yaa Ramadaana yaa fo sẽn na n yõk wã menga n bas rɩɩbo, n bas yũubo, n bas wala bũmb sẽn kaood noor fãa gill la wʋm noogo n yɩ tõnd bee vẽenem sẽn na n pãnege n na n tog n tãag zaabr wĩntoog sẽn na n lʋɩ yõ yaa sugr tʋʋm wa yaa rẽ n kete tɩ d yãame tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga: innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab. Tɩ adb na n pids n kõ sug maaneba b keoora la b yaooda alkiyom daa tɩ pa yĩna geelg ye. Tafsir mora a Mujahid Wẽnnaam yʋlsg bee yĩnga a yeelame tɩ Wẽnd sẽn yetɩ b na n pids n kõ sug maaneba b keoora yaa innama yuwaffa saimuna ajrahum bigayri hisab tɩ lʋsmã Wẽnnaam na n pids n kõ non-rɛtba n maan b sugr n bas rɩɩbo, n bas yũubu, n bas gesg sẽn ka manege, n bas goam sẽn pa manege, n bas kelgr sẽn pa manege, n bas wʋm noog sẽn pa kõ sore, n bas bõndi fãa gilla ad b na n pids n kõ b sugrã yĩnga la b sẽn dee toog ninga wa Wẽnnaam na n pids n kõ b lame keoor sẽn yaa waoore n yaa zɩsg sẽn yaa kãseng yaa arzãna tɩ pa yĩna geelg ye. Sã mikame tɩ yaa boto non-leera a yaa sugr tʋʋmde a leb n yaa bũmb ninga sẽn yaa faril yel wa a leb n yaa faril kãsenga ne sẽn miki n tɩ d yã hadis n wa tɩ Wẽnnaam tẽ dũmã alayhi salatu wasalam yeele tɩ b me lislaongã ne yɛla nu yɛla nu wã pʋgã a yeelame tɩ bõe yaa fo sẽn na n tabend sũur n loe wã soab sẽn tõog la hakɩk n tɩlgd ka be rallame tɩ yaa Wẽnde fo na leb n sakamda annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yãmba a leb n yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma n na leb n paas yiibu la fo leb n yẽls ne pʋʋsga n yaa zengrã wa kãseng n be lislaoongã zakẽ yẽ loogr poorẽ Wẽnnaam sã n log fo sɩd fãnd la arzɛka. Fo sẽn tõe n yãk zaka, zem tɩ yaa arzɛk maagã, zem tɩ yaa sãnem, zem tɩ yaa wanzuri, zem tɩ yaa koodo, zem tɩ yaa rũmsi, zeng sẽn pa rẽ yaa wa tʋlba wɛɛngẽ. Fo sã n paam wala sõm ninga fo sẽn tõe n yãk zaka, fo na n leb n yãka lame n yi fo paoong la fo arzɛkã pʋga n kõ Wẽnnaam yeesb nins yẽ miskiim la talse la zeng sẽn ka bãmba wãnde me leb n yaa zeng raoogo tɩ Wẽnnaam na n zar fo n gese fo saka Wẽnnaam sẽn dogl fo wa bɩ na leb n paase wala naas sẽn soaba tɩ b yetɩ wa saumi Ramadan ya fo sẽn na n leb n sem n kẽ ko-yũud ning sẽn bãnega tɩ Ramadaanã sã n wa kʋɩ saag n wa kẽ n bʋɩ Wẽnnaam yemsã dĩnĩ kãnga tɩ yaa bũmb ninga n yaa lislaoongã zeng raoogo yaa rẽ n kɩte t'a yaa zeng raoog sẽn yaa kãsenga a no-leera sẽn togl n wat wã fo yõk f meng n bas rɩɩbo, n bas yũubo, n bas kẽed n taare la bũmb bũmb sẽn kaood noora a yaa waajiba fo sãn dat tɩ yɩ wẽn-zɛta n paam tɩrg alkiyom daare. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum asiyam. Wẽnnaam boola mumin dãmba loɛɛga sẽn manegba n sak b Wẽnnaam pʋgẽ la yĩnga n wʋmd b Wẽnnaam boolg n zoe n kell b tʋmd n na n kelg bala Wẽnnaam dat n sagle tɩ b gade bala Wẽnnaam dat n gɩg tɩ b zoe n zã gill bãmba la Wẽnnaam sẽn boola n yetɩ bõe kutiba alaykum asiyam b gʋlsame ko-yũud gãrbo non-loeer n dogl yãmba tɩ yaa farila kama kutiba ala alladina min qablikum wa b sẽn gʋls n dogl neb ninsi n deng yãmb n looga wa. Donc n-loeerã pa sɩng tõnd wa dĩin wo dĩin sẽn zĩnd dũni kãnga n yɩ Wẽnnaam ninge Wẽnnaam dogl la no-loeere tɩ sãn da zĩnde pʋgẽ n dag n loet ra sẽn pii naase nabiyaam dãmb n zĩnd tɩ Wẽnnaam dogl no-loeera tɩ yaa kiugo tãabo wa bõe sẽn da yeele la tɩ na dũni ya wag rãmb yaa nabiyaam poorẽ dãmba bõe Wẽnnaam maaname tõnd yẽ yaa koeese tõnd yaa bãad dãmba tõnd yaa neb nins n na n dɩk dũni faado n yaool n tog n dɩk arzãn faad n yɩɩd sẽn looba gilli la Wẽnnaam maande tõnd nengẽ wã ayama madudat no-loeera yaa rasem saar bala pis la wai rasem 15 pa ta 14 pa da kiugo yi pa da kiugo tãab ye tɩ Wẽnd maande tõnd nengẽ wã tõnd sẽn na n paam yel-sõmda a yɩɩda rẽnd dãmba la Wẽnd sẽn gãb no-loeera yaa bã ad yaa yõod ka tɛk n bee pʋga yaa yõod ka tɛka n be no-loeerã pʋgã bala bõe yĩnga Wẽnnaam yeelame tɩ laalakum tattaqun sãn sãnde yãmb na zoe Wẽnde. Donc no-loeera ned wo ned sẽn loe noora tɩ noorã maneg sika be t'a li-moongã na n paasame a wẽn zoɛɛgã na n tʋbame sika be tɩ Wẽnnaam na n koaag lame bũmb ninga ned sẽn pa le noorã n pa tõe n paama soaba yõ yaa bũmb ninga n maneg no-loeere. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ na n yãame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam a goma hadis rãmb ka tɛka n wilgd no-loeerã yɩllem n wilgd no-loeerã sõmblem yaa rẽ n kɩ t'a yeelame tɩ bõe alkiyom daara yaa b yeelame tɩ ad tʋʋm sõng wo tʋʋm sõng fãa Wẽnnaam kõ-a lame rag noore Wẽnnaam kõ a tʋʋm sõng fãa rag noore fo me sẽn na n tũ kẽ arzãna tɩ b yet tɩ rag noor n be arzãna tɩ boond tɩ baabr rayan rig noor sẽn yaa yũun tɩgɛ yẽ yũun tɩgɛ fo sã n kẽ be ayo ko yũud sato gilli la ãndame n na n paam yũno-kãnga waoor wɛɛngẽ n na n tũ n kɛ b yeelame tɩ bõe la yadkhulu minhu illa saimun ned pa tõe n paam rig-no-kãngã n tũ n kẽ tɩ malɛk rãmb waooga kɩ yaoomda t'a yũun tɩge rallame tɩ yaa neb nins sẽn kẽ b ko-yũudu no-loeer sẽn maneg dũni kãnga wa bãmba rãmba n na n paam rig-no-kãngã n kẽ nabiyaam yetɩ b sã n kẽ masã ugliqa alayhim b na n fermame n page ned pa na n leb n tʋ be n kẽ yɛs ye Wẽnnaam welgame tɩ yaa bãmb waoola rẽnda yõ yaa no-loeerã yɩllem tõnd sãn leb n gese tõnd na n yãam tɩ no-loeera a yaa bũmb ninga n gɩd tõnd tẽ taab yelle tõnd waooda taaba tõnd bãngdame tɩ kom zabdame tõnd bãngdame tɩ neb n wẽne kom n sõng taaba wã yaa no-loeerã yõod wa no-loeerã tara yõodo ne sẽn mik tɩ Ramadaanã meng sã n togl n wa Wẽnnaam na n yõga zĩisẽ tãambã loe hadis wa me manege nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele ida jaa ramadanu no-loeerã kiu sã n togl n wa kãĩ n puk wotone futihat abwab aljanna a zãn rig ne gilli Wẽnnaam na n kɩtame tɩ paka wa ghulliqat abwab an-niran la amma bugmã rig ne gilli b na n kɩtame tɩ ferma la b kõn dãna gilli wa suffidat ash-shayatin zĩig tãamba n da kẽed vɩɩga n menesd arem kõm la zĩn-dãmba tɩ b yõg bãmb n lagm n zã ne gada bãmba tõe n leb n menes ned ye yãmba ne la tɩ malɛk yaool n na n leb n sigi n boond neba n nekd neba ya baghi alkhair aqbil ya fo yam ninga n da nong yel-sõma tʋʋm n nong neere ayo d-sõma kiu waama zunub yaafa kiu waama burkin basg ki waama yɩllem kiu waama yel-sõma sẽog waama togr n lebg n wa Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam fõn kõ fo wa ya baghi alsharri aqsir ya fo yam ning sẽn da nonga yõor yam leoogo la sʋɩtãan sẽn gãneg yɛl ninsã wa la yel sẽn ka manege ya zunub tʋʋma fo ma koeeg n bas tɩ zunub n kiu waam sã n leb so meng Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam na n deeg f lame. N yelg fo la a pek fo lebg poe n yɩ fo zube rãmbẽ n kẽ zũnã rãmbẽ, n yiis fo koangreba n kẽ n paamdba, n yɩ wẽn-kɩɩsdba n kẽ tũudb la sakdã pʋga. Yãmb mik tɩ yaa woto Ramadaana yellg, Ramadaana a yaa yellem kiugu yaa yãmb alislam zãma. Ramadaana sẽn wat woto wa tõnd fãa ratame n kẽ n loeerã pʋga la d bãng tɩ fo sãn dat n loeerã maneg yɛl n be beene. N loeerã fo sã n data manege yɛl n be be n yaa yẽgre yẽ me la bõe yaa fo menga modg tɩ la a ning fo sẽn na n loe wa rall n fo reng n dɩk nia sãn ba rɩk nia n kẽ n loeera pa manegde bala mo yĩnga tʋʋm woo tʋʋm sẽn yaa dĩin tʋʋmde Wẽnnaam gãnegem tɩ yaa farɩl n dengr be tɩ fo ning f yam fo rat n tʋma tʋʋmda tɩ yɩlg f yam wã tɩ yaa Wẽnda yɩ bal la fo rat ne tʋʋmda ka bõn-naansa pẽgr ye, ka bõn-naansa goama, ka bõn-naansa teesgo, yaa Wẽnda yɩ bal la fo rat. Ala lillahi din alkhalis. D bãng tɩ tʋʋdem sẽn yɩlg poe Wẽnda yɩ bala sõmne yõ ya bũmb ning yaa yẽgre wala tʋʋdmã pʋga. Rẽ n kete tɩ sãn dat tɩ no-leerã maneg yaa bõe fo sã n wa paam kibare tɩ no-leerã kiuugã yiime, fo sã n wa paam kibare no-leerã kiuugã yiime wakat kãngã fo na n ninga yam wã n loe n tabende yetɩ inchallah Wẽnnaam sã n sake Ramadaana gilli mam na n loɛɛlame, n na n loɛɛla kiuugã gilli a ra sẽn pis la wa n be be, a yaa ra sẽn pis sã n be be tɩ Wẽnnaam sã n kõm laafɩ fo rɩkda nin kãnga wakat kãnga fo sã wa kẽ yʋngo n gãan n tʋdg beoogo n ba paam n yik n dɩ sugr ye n kell n wa yik bala tɩ baa wĩnigã paam n pukome fo pʋʋs fajiri pa tõe n dɩ pa tõe n le yũuda fo n da rɩk nin raara sɩngra ayo kell n wubga kiuugã gilli fo no-loeera manegem fo no-loeera yaa bũ-ning sẽn manege yaa rẽ n kɩ tɩ hadisu Umu Salama waame Wẽnnaam tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam sẽn yeele la siyama liman lam yubayyit niyata min al-layl tɩ no-loeer sẽn maneg ka be ne yam ninga ned sẽn loe noore t'a pa gãan ne nia n vẽe be wee tɩ gom kãngã bãngdbã tɩ k n wilgame fo sã n dat fo no-loeerã maneg rallame tɩ fo rɩk nia kiuugã yiib daare tɩ fo na n loɛɛla gilli yõ yaa bũ-ning sẽn manegd nia la sã n na n fɩnd n loeer yaa fo tõe me n pa rɩk nia wa n vẽe beoogo n yaool n wa rɩk nia n kell n loe tẽ tɩ maneg la farila yaa tɩ la tɩ fo rɩka n gãand n vẽe beoogo wala bilgri wala sɩngrã daare Ramadaanã sɩngr daare fo gũun kɩbar ninga n na n taoor tɩ kiuugã yiim fo pa yã ye magribu sɩ sãafã pʋʋsame kɩbar ka ye fo n pʋʋs sãafã fo gũsome n wa ta wa 22 heures haya tɩ journal la yɩ n wilgi tɩ moẽmbã taoor dãmb yeelame tɩ b yã kiuugã rẽ tɩ fo gũsem la fo ka rɩk nia wa fo ka rɩk nia n gaan ye fo wa yik fa girã moasã n yõ kom n wa ta misẽ wã n lagem nebã n pʋʋs sã ad nebã pʋʋs taab tɩ Wẽna kõd vẽegre a Wẽna reegd n loeerã n kõdo tɩ fo soka tɩ nebã loeem la tɩ be tɩ kiuugã yiime b togsa yõng wa la fo pa rɩk nia wa rĩnga fo tõe n loem bɩ f ka tõe n loe bala fo no-loeerã ka manege fo no-loeerã ka maneg Wẽnnaam nengẽ la fo sõsda kom n tɩ tã zaabre kiuugã losorem yĩnga wẽmba yeelame tɩ Wẽnd tara yel sõmd na kõ fo zaalem fo sẽn wa kiuugã la fo tara no-samde fo tara no-samde bala fo pa rɩk nia n gãan ye nong nia wã a yaa bũmb ning yaa zengrã wʋgo no-loeerã manegrã pʋga yẽ loogr poorẽ yaa leb n bãng yɛsa tɩ no-loeerã sẽn wat woto wã ad ba fo sẽn na n bas rɩɩbɔ la fo bas yũubo la fo bas kẽed n taare yẽ maneg no-loeerã bal ye a yãmb sãn ges wala rug yaa wala bʋʋga zaka soab sã n yõka n sẽbe n pa kõ a yam ye pa kõ a rɩɩb ye yĩm pa kõ a koom n yik n loog tɩ ka daaga t'a sõs n tã zaabre yẽ me loeem wa la yel-sõm beem bɩ yel-sõm ka ye bala yẽ nenga b sõsg n ye kom be d bãng yɛsa tɩ fo sã n bas rɩɩbo n bas yũubo n bas wala pẽnegre tɩ fo pa bas bũ-ning sẽn sãam no-loeera ba tõe n maneg ye no-loeera a ba tõe n maneg ye yaa yẽ n kɩte tɩ d yãame tɩ hadis waame nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahl ned sãn ka bas ko-ziri la ka sed ziri wa la yalemda tʋʋma Ramadaana wũntooga yãmba ne tɩ yalemda tʋʋm la fo sẽn na n vẽnegl zũnuubã tʋʋm tɩ nebã nii Ramadaana wũntooga ka zoe tɩ yãnda tʋʋma fo sãn ka bas yõ n lagem fo sẽn loe noorã fãa fo laysa lillahi haja Wẽnnaam pa tar affaire ye Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne fo no-loeera fo n sõsg f meng ne kom la ko yũudu n bas rɩɩbɔ n naag neb n sõse yoaad ka be Wẽnnaam nengẽ ye yaa rẽ n ket no-loeera fo tõe n kẽes lame n dug n wa tʋg n yi ka paam yaafa ye ka paam zũnoog ye pa paam burkin basg ye bala bõe yĩnga hadis waame nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn da rʋʋd min-bara n yetɩ amin amin amina tãabo tɩ b soaka arzũmã poore la yetɩ yaa sɩda Jibril kõ mam kibare ragima anfu rajul adraka Ramadana summa nsaraf. Falam yughfar lah, b yeelame tɩ rao yõor mog tom a paam kongr la bõn gilli Ramadan ki wʋsẽn na n kẽ n wa tʋg n dʋg tɩ be tɩ Ramadan loogame tɩ zaama pa paam tɩ b yaa fa zũnub gilli. Yõ yaa bõn soaba. B yaa me de amin, tɩ yete amin. Yõ sɩd yaa bõn soaba, yaa nin-bʋgo la fo sẽn kẽ Ramadaana n pa bãng sẽn manegde, n pa bãng sẽn sãamde na leb n paas beene. Bãngdbã yeelame yaa fo sẽn na n kẽ Ramadaana, fo sã n kẽ Ramadaana yɛsa tɩ fo yaa ned ning sẽn ka bãng Ramadaana sẽn manegd la a sãamda, fo namsda zaalem wa. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame, a yeelame tɩ ruba saim laysa lahu min siyamihi illa aljuu walatash. A yeelame tɩ bõe sõrg wa ned sẽn na n loe noore, ned sẽn loe noora tɩ b yeta ka tar baa fɩ non-loeerã pʋgẽ, a pa tar baa fɩ non-loeerã pʋga, rallame tɩ yaa kom la kõ yũud bala. Sõrg wa ned sẽn na n lagem neba n pʋʋse, tɩ b yeta pa tar baa fɩ a yãl sẽn na nebã n pʋʋsa sãn ba rũm sũu wã ba t'a no wã wɩng bala, pa tar baa fɩ Wẽnnaam nengẽ wa. Donc yɛl n be be manegdẽ, yɛl n be be n sãamdẽ. Sãn mikame tɩ yaa boto maneg non-loeera sãn dat tɩ manege pa sõm n loe noora la fo leb rɩk goeele n leb raag noor bɩ zaka noore n zĩ n kaagd yaare. Ned sẽn loogre tɩ fo geta yaa raowa tɩ fo liisã t'a tɩ lill, yaa paga fo gesã t'a tʋg n lill. Yõ non-loeera ka tõe n ne alhaal kãngr fo sãn ket n get yaare wa Ramadana sẽn nan ka wa wa. Kazalika Ramadana fo sã ned sẽn le get n gom yaare, bar Ramadana waam tɩ fo loe noora tara rɩla n yũ la loɛɛ tara gom yaare ye, pa gom yaare ye aa ral fo gũus goama ral tɩ yaa goam nins sẽn na n tak sõmde n tak fo n pẽna n wĩnde, ya wa yʋʋr tẽegre, ya wa zikr maanego, ya alqur'an n korengo, yaa gom bãmb n na fo yãmb Ramadaana. La fo sã n ket n gom yaare n saad neda kɩ yaalsa la nebã tʋya la nebã wɩdga la nebã zãngre la wala nin-kãnesem modɛlle wã fãa yaa tʋʋm ning sẽn degemd n loeera maa boogda yel-sõmda wa. Donc lislam na zoe zaagame wala yel bãmba. Kadalika Ramadana sẽn togl n wata, d bãng tɩ Ramadana Wẽnnaam yʋlsame n kõ tõndo wala tʋʋm sãnda tõnd sã n tʋma tõnd n loeera manegdame n yɩ pʋgẽ rẽnem yaamã. B yeelame tɩ tõnd na n modgame n dɩ wala sugr dɩɩbo, sugrã rɩɩba a bũmb ning yaa sũnna, a pa tɩla ye. La fo sã n dɩ, fo no-loeera manegdame, fo sã n dɩ, fo paamda yel-sõmde, fo no-loeera manegdame. Bal sugrã rɩɩb menga a reng yaa no-loeer ning Wẽnnaam sẽn welg n kõ tõnd. Hadis waame Imam Muslim la Abu Daoud, nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeere: faslu ma bayna siyamina wa siyami ahli lkitabi aklatu sahari. Wilg sẽn be tõnd lislaamã non-loeere la dixième sa non-loe kʋd ning wẽnd sẽn da rogl bãmb n yẽes soaba, a yeelame tɩ yaa sugr dɩɩbo. Dixième sa non-loeera bãmb da ka rɩ sugr ye, sãn da rɩ sãaf n kẽ bala saam la tõnd nengẽ Wẽnnaam waooga tõnd tõnd yɩ tõd beoog n dɩ tɩ wã yaa Wẽnd n waoog tõnd lislaamba, tõnd loeera pa wẽnd nebã taaba ye. Tõnd leb yã hadis n wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin. Bãng tɩ naab Wẽnnaam nam zẽkame la Wẽnnaam malɛk rãmba b naada taab n lebg n kot Wẽnde la b kot do sõng n tʋg ned wo ned sẽn sã rɩ-beoog n nan dɩ sugri. Fo sẽn zĩnd dɩ sugra, malɛk rãmbã kota yaafa n kõt fo Wẽnde yaafa rɩɩga non-loeera gõa n yɩ bugum loka arzãna maneg vɩɩmã n kõ telga alkiyama. Malɛka kota woto fo zĩig bala n sagd bala la yũud bala fo leb n paam malɛk sa doaagã yaa sugrã rɩ barka la woto wa. Donc sugrã rɩɩbo a yaa sõma, tõnd da mongr meng ye. Sugrã rɩɩbo dĩnã ratame tɩ tõnd yaoola shario gãnegame, tõnd da rɩ pĩnd ye. Ned sõsdame tɩ zĩig zʋʋ 23 heures, minuit, 1 heure, t'a kell n maan yẽndi n yũ koom bala n kell n gãan tɩ yẽ sã n wa kell n nek wotone a be kell n yaa misr n dabre a fo ka paama yel-sõmda ye. Donc rallame tɩ fo yik tõnd beoogã n dɩ n yẽl sẽn gomda soaba. Sugrã rɩɩbo pa tɩ la tɩ fo rɩ tɩ pʋgã piri tɩ pʋgã yãage, fo pa tɩ n vʋʋse n yũ koomã n sesdẽ n paam yel-sõmda ye. Ka fo sẽn dɩ wʋsgo la yel-sõmda yaa wʋsg ye, tʋʋmda yaa nia yelle, tʋʋmda yaa nia sẽn manege yaa yẽ n kete tɩ nabiyaam sahaabga Abdullah ibn Mas'ud, Wẽnnaam yɛl b yĩnga, a yeelame tɩ sugrã rɩɩbo ka fo sẽn na n dɩ tɩ pʋgã yãag bala yel-sõmda wa. Fo sã n yik yibeoog tɩ fo yam ka be rɩɩbo tɩ yetɩ fo paama bĩim n fʋrge, fo paama wala zi, fo paama ko-maasga, fo yãka t'a mara beel n wãbe, fo sẽn yãk bũmb ning fãa n lemse tɩ fo nia wã yaa sugrã yel-sõmde, fo na n paama la Wẽnnaam nengẽ, fo na n paama lame Wẽnnaam nengẽ. Donc yõ yaa bũmb ninga yʋlsame. Sugrã rɩɩbo pa tɩ la tɩ fo yõ koom la rɩ ye, pa tɩ le fo so-genaab la rɩ ye. Rẽ tõe n pẽnega zak soaba, ned tõe n gãnd n zãmsa yʋngo ka paam n so-genaab ye, pag ning pɩkr tõe n wãagame t'a ka paam n so n yaool n dɩ sugrã yi bãmba fãa sugrã manegem. Hadis rãmb waame n gom yel-kãnga n na n paas beene n ya wala tʋʋm ning b sẽn gãnege. Ramadana b ratame tɩ tõnd sãn dɩ sugura bɩ tõnd menga leb n yãas n kos Wẽnnaamã wakata. Bala sugrã sãn dɩ n sa, b yeelame fo menga zẽk n nugo n kos Wẽnnaam sugrã rɩ poore. Bala hadis n wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: da'watu saimi la turad. B yeelame non le tɩ doaaga Wẽnnaam pa lebsd ye, non le tɩ doaaga Wẽnnaam pa lebsd ye. Wakat ninga sẽn wat n dɩd sugra, a sãn dɩ n sa n wẽ koom n profite n na n kos Wẽnd la Wẽnnaam sẽn paka kos sɩrɛɛga rig noor n teesa tɩ tõnd dɩka tɩ yaa sũ-sug la gõeem la laad maaneg la sõsga. Tõnd ka moosd Wẽnnaam wa. Kazalika fo sẽn wat n na n kõ noorã yɛɛsa, tɩ sãn leb n na n kos Wẽnnaam, Wẽnnaam pa lebsd ye. Yaa yõng yõa bũmb ninga n da tɩ d gũusa n bãng t'a yaa yõor zĩiga dabs t'a ro zaalem ye. N na n paas be fo sã n le noora, Wẽnnaam yʋlsame fo tõe n duugame wala segdre fo leb n tõe n gus n yik yibeoogo n yãk pat n sõog noore. Wẽmba yeelame yẽ fãa pa gɩdg wa, yẽ fãa pa sãnd n leera ye. La pata yẽ wẽmba yeelame tɩ baa fo sã n duug n wus noora t'a wʋmda n noosmã fo koɛɛg wã, a pa kaood n leera ye. La yel-sõmdã sẽn yeeda la fo sẽn na n duug segdra. Yẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna yẽ la nabiyaamã tʋm yaa yẽ leb n yɛ bũmb ning lɔta mawlida tara nafa wʋsgo ne yam n yɩɩde wala nasaar daoogã la wala nasaar safãnda sẽn boond tɩ pata na leb n paas beene. L'islam sã n gãande Ramadana wũntoogo n wa yik n mik tɩ yam leo koom n yi a zãmsame, yẽ ka sãamd n loeer ye. Yõ fãa ya bũe ninge fo sooda koom kell n kẽng ne sẽn n loeere. D bãng tɩ Ramadana b ratame fo sã n wa tʋg n ta zaabre bɩ yãg ne kaooba, yãg ne kaooba la sra maan de taar ye. Nina yãasdame tɩ la n daana bool n tɩ sa soyi t'a yaal n kao yẽ pa zems ye. Fo sãn bãng tɩ lɛɛra taame baa la n daan sã n maan de taar tɩ fo bãnga lɛɛra fo kaoodame bala pa tɩ la n daana saa tɩ fo yaool n kao ye. Fo yetɩ bisimilla n tar f kom fʋrgre. Wẽnnaam sã n yʋlsame tɩ fo paam tamaro maasrã n na n kao, yẽnda yel-sõmd n yɩɩda. Yẽ sã n ka be, fo na n paam tamaro koɛɛnga n na n wek yẽ wãbe wɩtr wɩtre, yel-sõmd n yɩɩda. Yẽ sãn ka be, fo paam wala bõn-maasre, ya banande, ya pastɛka, ya wala pɔm, yẽ fãa yaa sẽn sakde. Yẽ fãa sãn ka be, fo na n paama ko-maasgã n fʋrg fʋrgrã yiibã tãab nanda tɩ yãada tẽense tɩ fo yaool n yũ n kẽnge. N fãa yãnd hadis n wa hadis Anas n tabende Wẽnnaam tẽ tʋʋma alayhi salatu wassalam a yɩɩme tɩ Ramadana Wẽnnaam sã n yʋlse tamaro maasã t'a kao. Yẽ sãn ka be yamba, nabiyaam goada ne tamaro koɛɛngã. Yẽ sãn ka be, b yeelame t'a baoodame hasa hasawatin min ma, a baooda ko-maasg n fʋrg fʋrgre t'a yãada tẽense wakat kãnga t'a yaoole n yũ masã. B yeelame tɩ fo sã n yũusa tɩ fo yĩngã kaoogd tʋʋlgo, fo yetɩ zahaba الظما وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Fo na n karema dao-kãnga: ذهب الظما ko yũud loogame, وابتلت العروق ko koya gĩine sẽn da kʋɩ wa yaa a bʋka ne kʋʋmã fʋrgrã wa, وثبت الأجر yel-sõm tabendame Wẽnnaam ning inchallah, Wẽnnaam sã n sak. Yõ ya doa sẽn tabende doo wʋsg waame n ya wala no-koorã doose la wʋsgã fãa ka maneg ye. Doa ning sẽn manega f bãngdbã koees pʋga yaa doa-kãnga n yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ. Fo sãn wa sat fʋr kooma, fo yĩngã ka waoog tʋʋlga la Wẽnnaam sũur sẽn noom ne yamba, Wẽnnaam paka yʋlsga n tees yamba n paka arzãna n paka ko-sɩrɩɩga yetɩ yamba kosa sẽn dat b nan kõa fo sẽn bee fãa yee tɩ m tus n lobe tɩ tõnd dɩka ba tɩ yaa samsa, tɩ yaa maasa, tɩ yaa fura, tɩ yaa no-koɛɛm. Tõnd pa tẽed n kos Wẽnnaam ye. Donc ratame tɩ tõnd yẽegd meng n kos dũni rata kosgo, alkiyom rata kosgo, fo menga ratame, fo kamba, fo pagba, lislaamba fãa tara tʋlsem ne fo do-sõnga kos Wẽnnaam la ra mong nebã ye. Tõnd ya bũmb ninga ya kosre zĩiga na le n paas beene. D bãng tɩ Ramadana Wẽnnaam yʋlsame tɩ ya tarawih pʋʋsg n be be, tarawih pʋʋsgo n be beene. Tõnd sõm n pʋʋsa lame, n na n pʋʋsa la yɛ n na n lagm nebã misa wã la sãn tʋg n yɩɩda fo menga modg tɩ Ramadana woto modg n lagm zãma misa wã n pʋʋdẽ. Ramadana premier daara sẽn wẽ kãmb rɩk sard ne Wẽnnaam tɩ wakat kãna n põsg maam ne zãma wa ye, pa zafar ye, pa lansar ye, pa magrib ye, pa sãafo, pa fageri ra sẽn pistã wã gelli modg n lagm nebã misã wã n tʋʋm fo ya zu-noog soaba. B yeelame ned sãn duum ra n pistã wã n lagm nebã n pʋʋs, Wẽnd sãn saka yaa pa tõe n kʋng lailatul qadra ye. Fo sãn yãa ra n pistã wã gilli la fo sãn pʋʋs raar ning la basr raar ninga pa zems wa bɩs modg yaa n yãls n lagm zãma wã n pʋʋs la sã bãng tɩ fo rɩla loogr poorẽ yɛsa ra lame tɩ yãls ne naafɩla n tʋg n yɩɩda. Wẽnnaam yʋlsame n dogl tõndo wa yel-sõma pʋʋsg sẽn boond sunan rawatib tɩ tɩ fo ka pʋʋs fagira na n fɩ Dakara yɩ n be be modg n gũus rakaata yɩl fagira. Kadalika tɩ fo ka pʋʋs zafare rakaara naas n be be lislaam sõm n gũusa yõ. Fo sã n pʋʋs rafa rãnsa, rakaara yiib n be be, fo na n gũusa yõ. Fo sã n pʋʋs magribsã, rakaara yiib n be be. Fo sãn pʋʋs sã n fãsa, rakaara yiib n be, tɩ fãa yaa rakaar 104. Tɩ b yetɩ bõe, ned wo ned sẽn wa n pʋʋsa rakaar 104 raara ne yʋngã pʋga, tɩ yaa Wẽnd bal la a pʋʋs n na n kõ, bana Allahu lahu baytan fi ljanna, Wẽnnaam na n me rog n kõ a arzãna. Tɩ sã Ramadaana yaa rod ka tɛk wa, bal yaa fõob n be tʋʋmdẽ wã n tog n tar tolsem tõnd menga wʋsge ne wala bõe, wala tarawiha pʋʋsgo. Limamã sã n doolge tɩ yãmb me roglge n lagem limamã t'a na n pʋʋs neba wã, yaa bũe ning sẽn maneg wa. Fo ra pʋʋs yiibu yet yaa farila n viig n lood ye yõor n tɩ gõe, fo n pa gõe, fo n kelg radio, fo n togd portable, fo n zĩ n get balle, fo n get yel ning sẽn pa manege bɩ yɩl islam ninga n na n dɩk wakata n kʋ Ramadaana n ba Wẽnnaam. Bal yaa zu-noogo, a sã n loog fo ka mi a na n le waam ye. Donc ne wã yĩnga ratame fo me yɩ ned ninga n na n dɩk f vɩɩgã n ba Wẽnnaam. Fo sãn lagem limamã n pʋʋse, yaa rakar 101, yaa 13, yaa rakar 43, fãa gill tabendame, fãa gill manegame. Da nabiyaamã alayhi salatu wasalam menga a pa yɩ zem tɩ yaa non-loeere, pa non-loeere. Nabiyaam ka pʋʋs t'a yẽsg rakar 101, ya yõ la vɩɩnd n tɩ seg Wẽnnaam. Sãn leb maan dakar 13, Ibn Abbas riwaya wa, yẽ waame n tabend. Leb maan 43, Sidna Omar me tʋma lame. Yẽ fãa ya bũmb ning sẽn tabende, fãa ya bũmb ninga sẽn yaa vẽenega. La d bãng tɩ pa sõnd fo pʋʋse n wa kell bilf n viig n loog ye. Yẽne yetame tɩ mam na n pʋʋsa rakar piig ne limam, la sã wa kell witra mam na n basame, bala m dat n yika tõd beoogã n pʋʋse. A yẽ pa sakr ye, lagem limamã n pʋʋs witra. Fo sã n wa yik tõd beoogã, pʋʋs rakar a yiib yiib bala. Bal hadis wa Imam Nasai, nabiyama alayhi salatu wassalam yele: man salla ma'a al-imam hatta nsaraf, ned wo ned sẽn koɛɛ menga n maan sugri n lagem limamã n pʋʋs tarawiha hatta wa tʋg n loog tɩ yẽ me tʋ limamã n loog, kutiba lahu qiyamu layla, b na n wʋʋsa yel-sõmd n kõ wa yã sã yʋnga n pʋʋs tɩ bee vẽega. Tɩ wẽmba yeele fo sã n pʋʋs n kell wetra n loog n bas limam tɩ yelg n pʋʋs ne zãma wã, fo ka paam yel-sõm kãng ye, fo ka paam yel-sõm kãng ye. Baa fo na n yika tõd beoogã n pʋʋs, lagem limam n pʋʋs wɩtra tõd beoogã, fo yaool n pʋʋs yiib yiibu, wãnda yaa bũmb ninga sẽn yaa sõma n na n paas Ramadaanã pʋga. Ratame tɩ tõnd bãng tɩ yɛl n be beene n sãamde wala non-loeera n yɛɛ pʋgẽ, yaa fo sẽn na n di, yaa fo sẽn na n yũ pʋtoogo wala Ramadaanã wĩnga. Fo sã n dɩ la fo yũ pʋtoogo, yẽnda sãamame. Bala bõe yĩnga, hadis waame n gome tɩ fo sã n yĩm n di, yẽ Wẽnnaam yaa fam wala Ramadaanã sɩngre wʋsg fãa yaa yĩndba n ba mi t'a kẽ ko-yũudo n taa n sak koom bala yaa yũub, maan yõng na wuri yaa weegsg bala yaa wãbre, maan yãk bõe ning n tar wãbr bala ra minimum. Donc fo sã n yĩm n dɩba fo yũ, yẽ pa sãamd n loeere. Hadis Abi Hurayra waame, nabiyama alayhi salatu wassalam yeele: man akala aw shariba nasiyan fi nahari ramadana, tɩ ned wʋ ned sẽn wa n dɛ maan yũ Ramadana wũntoogo tɩ yaa yĩmbu, falyutimma sawma, a kell n pidsa non-loeera. Wẽnd n dɩlga, Wẽnd n yũnuga, non-loeerame leb n manegem wa loe leb n dol ka be, yẽ yaa bũmb ning sẽn manege. Donc zĩ-kãnga yẽ pa sãam ye. La fo sã n dɩ pʋtoogo, fo sã n yũ pʋtoogo, yẽ yaa bũmb ning sẽn sãama n na n paas yiib sẽn sãam non-loeera. B yeelame tɩ yaa bõa, yaa fo n na n maane wala wʋm noogo Ramadaana wũntoogo sã n pẽneg f zak soaba, bɩ sẽn bãngge tɩ non-loeera sãamame. La non-loeera sãn sãame, fo ne pagã non-loeera yãmb sẽn maan kẽed n taare, yẽ sãamame. Donc fo ne pagã fãa na n gada non-loeera n tʋg n tã zaabre. La bãng tɩ yel-sõm ka ye, sã n yũme b na n sɩbg la kɩʋm daare, pa tõe n dɩdɛ, fo na n kell n zãag kʋmã ne ko-yũuda yiib n soaba. Non-loeera sãn loog, b yeelame fo na n loeera a yɛnga, fo ne pagã fãa, ned fãa na n loe n lebsa ra n ninga b sẽn maan pẽnegra tãab n soaba. Fo b rogla fo embargo la almande, fo sẽn pa wa w kiuga n pa zoe Wẽnde n na maan kẽed n taare Ramadaanã wũntooga, yẽ me fo na n loe kiuga, fo na n daa yam n bas burkindi, yẽ ka be rũndã ye. Fo na n da, fo na n loe noor kiuga yiib n tong taaba kiuga yiibu, fo ye kiuga yi, pagã ye kiuga yi, ra n pis b yoobe bãe. Wãnda yaa bũmb ninga n yaa vẽenega fo sã n deeme pẽneg Ramadaanã wũntoogo. Yetɩ Ramadaanã wũntooga yaa bõe, yaa fajiri sẽn pʋʋse n na n tog n tãag magrib tɛka, yẽ la boond tɩ Ramadaanã n wũntoogo. Leb n paasde fo na n kosa Wẽnnaam yaafa ne yãmb sẽn tʋm tʋʋm ninga wa, tɩ Wẽnnaam yaafa. Sãn leb n paasd yel ning masã n sãam non-loeera, b yeelame tɩ yaa fo sẽn na n yɩɩs f yam leoogã koom wa Ramadaanã wĩnga. Nina ka tar pag ye, maan yẽ menga bila taoore, maan rɩɩm yaal sɩta yem leoogã koom yi, yõ yaa bũmb ninga a sãamda non-loeera. Donc mani wa sã n yi, a sãama no-leera. La yẽ soaba sẽn pa kẽed n taara, no-leera sãamame. Fo na n kell n zãs no-leerã n tog n tãag zaabre. La no-leerã sã n loog, fo na n modgame n leera a yɛng n lebs la a kos Wẽnnaam yaafa. La ãn barg n be, fo na n le kɩ wa yɩ bɩ a yẽ pa kẽed n taare. Yẽ bũmb ninga n yẽ tekda woto n na n paas beene ya fo leb n bãng tɩ sẽn sãam no-leere. B yeelame tɩ yaa bõe, yaa fo menga n na n wa yiis wa wʋkre, wala fo sãn modge n na n wʋbe nina pʋg zabdame, nina sũur n yaande t'a rɩka nug n tʋme n na n paam n wʋbe tɩ sũ yaal la sa maa sũ-mikra maa pʋgã sẽn lebgra. Sã fo menga n provoke wʋbra, yẽnda sãnd n leere ne hadith n wa yeele: man zaraahu lqai'u fala qadaa alayhi. Ned ning wʋbr sẽn wa n wile soaba tɩ ka yẽ meng n provoke yi, b yeelame tɩ wẽ wa loeen dʋl ka be no-leerã manegem. Wa man istaqaa fa alayhi lqada. La ãmba ned ning sẽn modga n dat n wʋb ne pʋtoog n paam n wʋke, a yẽ soaba yẽ a no-leerã yaa sẽn sãame. Na leb n paas beene, b yeelame tɩ yaa fo sẽn na n maana wãna, fo sẽn na n wa ne gomde n yiisd fo diinã pʋga n tõe n wa loe noorã n wa ne gomd sẽn ya kɩf n goama maa Wẽnna tʋʋm sẽn ya kɩf n tʋʋma n ya tar yɩ dĩin tʋʋma. Fo diinã kiime, fo no-leerã kiime, rall fo yeel sas n lebg n kɛ diinã zakẽ. Fo n na n loe noor yaa n ket n dat n pɩʋ bagr n ges na n zemsame wa ne sẽn loe noore n ket n deegl no-leerã nas n dat n kao yaa ka na n zems wa no-leer tara nas la zĩig ninga bed sãn ka fo ree no-leerã nas tɩ b gʋls yẽd fo me reege n deng n yãk yẽ n kõ noorã ned no-leerã sãn dag n tar nas yẽ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam b ra na n wilga tõnd pa na n yɩ poto yẽdga. No-leer pa tar nas ye, no-kaoor pa tar nas ye, a no-leer pa tar nas ye, bɩ zãagã meng na yɛl bãmba n na n paas beene. Yaa fo mengã sẽn tõe n le noor n yik n na n kẽng wa tɩɩm zĩigã, n na n kẽng wala bagre fo sẽn ta be wa pa no-leerã dɛ, no-leerã yẽgrã meng sãamem. Diinã yikame, qur'ana yikame, pʋʋsgã yikame, higimdã yikame, dĩin tʋʋm yikame, no-leer me tũud n loogo. Rall n fo kell n zã ko-yũuda, fo pa leb n yaa lislaam ye, rall fo tuub n leb wã lislaoongã zakẽ n yaool lebg n sɩnge tɩ tʋʋmda yaa bũmb ninga n na manege n paasd beene. Yaa wala paremse, yaa wala pag sẽn yã wakat pag tõe n loe noore n tog n tãag zaabre. No-kaoorã ket min t'a nu min piiga t'a wa tog n sãnte t'a wakata waame, a wakata sã n wa n sa bala no-leerã sãamem. La b yeelame t'a ra a maan sugri la a ra sãama sũuri n wa gom-gom yood n sãama yel-sõm ye. Yaa sɩd tɩ no-leerã ka be ye, yaa Wẽnd n zarba n na n ges a sãn kell n maan sugri n kõ noorã bala ba ket min t'a nu bala no-leerã ka maneg. La Wẽnd tara yel-sõmda sẽn na n kõ a toore, bala yaa zarb n gesg n be yellã pʋga. La no-leerã sã n looge, a na n wa loeeme n tog n dole. Yɛl n be beene yaa paremse tɩ Wẽnnaam yʋls n kõ lislaam wa Ramadana tɩ sã n wa be ne yamba, a tõe n basa no-leerã ĩmma t'a wa loe n dole, ĩmma t'a wa tog n dɩlge n yi wala paremsã bãmba la yel bãmb pʋgẽ. B yeelame tɩ rẽenem yaa bõe, yaa wala kʋʋlem. Fo sã n ned sẽn kʋʋle, fo ya pʋg-yãnga, fo ya nin-kẽemã, fo yʋʋmã sã n zẽke, fo pa leb n tõe n zã kom la ko yũud ye. Dĩinã yʋlsame tɩ fo tõe n dɩlgdẽ daar fãa fo na n dɩlga miskiinã wala mururã yembre, pa saa wal ye, mururã yembre la fo na n yãke n dɩlge wala miskiinã Ramadaana gilli. Daar fãa fo na n dɩlga miskiinã ye, fo seglame n yãk n dɩlga yaa sõma, fo tigse me yãk kãad n kõ fãa gil ya bũmb ning sẽn manege n paasd yɩɩb sẽn ya wa paremsa. Ya wala bõe, ya wala bãag soaba, ned sẽn ya bãagda tɩ bãaga alhaali bãngdbã pʋtɛra yiibu ne tara bãaga tɩ b tẽedame t'a bãaga tõeme n wa paam laafɩ. Yẽ soaba b yeelame t'a gʋlsda no-sãma n deglge n bao ne tɩ b yɩ kaseto la a na n kellame n gʋls n degl ne la a bas no-leera yẽ pa rɩlgde tɩ n taa Wẽnnaam sẽn na n pʋɩ laafɩ n kõ t'a yaool n wa loe no-sãma. Sã wa mi tɩ Wẽnnaam buudã paama lame ayo neb nins sẽn geta yella bãmb dat b lee yor yĩnga, bãmb dat b bao rɩɩb n dɩlg miskiinã daar fãa yaa murrã yembre yõ yaa Wẽnnaam yel-sgo. La ãmba bãagã sã baa ninga log tẽembã fãa wilgem tɩ bãagã n yaa fo me sem bal n tas raare pa bãas sẽn tõe n le paam tɩɩm wala kãn sɛɛd dãmba la zẽng sẽn pa rẽ fãa. B yeelame tɩ wakat kãnga bãadã na n dɩlga daar fãa miskiinã wala murrã yembre, a fãa na leb n wa lee n dol ye. N na n paas bɩ sẽn yaa paremse, yaa wala ned ninga sẽn be so-toak wɩɩgo. Fo sã n so-toak soaba n voyaasde, fo yaa rɩ-monog sũ-fɛɛre, fo yaa kaare, fo yaa ned sẽn yaa bõe sɩtr n sũ-fɛɛre n yaa fo n be alsãn ning fãa wakat kãngã dĩinã yʋlsame fo tẽeme n kõ noorã n yaool n wa loe n dole ne alquran aya sẽn yeele: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Tɩ ned ning sẽn wa n t'a yɩɩme tɩ Ramadana taame la yẽ menga yaa bãada maa bee so-kẽn zugu a kaoodame n geela n kõ rasem ninsã wã n wa loe n dole tɩ Ramadana sã n loog. Yõ yaa bũmb ning sẽn yaa yolsgo n be Ramadana pʋgã. Nina sokra ka tɩ sẽn gomda yaa voyaas bʋgo. Zem tɩ voyage yaa koɛɛga, zem tɩ voyage yaa woko, a namsda fo, a yaa yol-yoli, fo tõe n kaoome, fo yen tʋk n ya voyage bala. La voyage zĩigẽ vẽnegr sẽn bɩ be, fo sãn ro Côte d'Ivoire pa sõmd fo yetɩ bɩɩgm n pa na n loe a fo loetame n dɩk ne yãn loe n lagem nebã gilli. Mobile sã wa démarre tɩ yãmb yi tẽngã moasã n bãng tɩ yãmb yɩ wala tɩ ka dota gilli, fo yaoondame n yã koomã n pʋsg yũ wilg tɩ fo kaoome n yaool n wabd fõma bõonego la fo me yaool n kẽnda tɩ wãnda yaa bũ-ning sẽn yaa yolsgo. Fo sã wa tʋg n taa sik zĩiga, no neda leb n zawa ne fo na modgame n leb n loe. Nina yeelame tɩ mam yaa ree modg sũ-fɛɛre, mam yaa ned sẽn voyaasã wʋsgo, ned fãa Wẽnnaam yʋlsame, fo tõeme n kao. La tẽegr sẽn be be sũ-soaaga n dat n kãasame, n tara bõe wala tãn-tʋʋma, n dat n mem doogõ, n dat n footã n koɛɛma la zẽng sẽn pa rẽ, yẽ pa tõe fo wa tʋg n kõ noorã ye. Yẽ fo tʋʋma yẽ ka wẽn tʋʋme, fo bãng yẽ soaba bee bãnge fo ka tõe n tar so-soaaga n dat tɩ nebã koab noor n me fo roo ye, yẽ ka be diinã pʋgẽ ye. Tɩ m bãmba fãa yaa sẽn dat n maan gũusgu n da wa tʋg n sãamd no-loeerã n paasd beene. Pag ning beeme n tar pʋga, pag ning beeme n tar zɩɩbo. Bõ t'a sẽn tar zɩɩba, a sã n loe, yẽ me n ka laafɩ ye, tõe n komsa wala biigã sẽn zãada wã fãa b yʋlsame, bãmb kaoodame la b gʋls b ninsãmã n wa loe n dole wã fãa yaa yʋlsgo n be lislaoongã zakẽ. Yaa yãmba lislaambã d sã wa na n tog n baase tɩ zĩigã yẽ wɩngame yaa d bãng bala tɩ Ramadaana tõnd sẽeda Ramadaana la ra tɩ Ramadaana maneg ye. Tõnd sõma n talla yɛl n seg Ramadaana tɩ no-loeerã yagl n maneg rẽndmã yaa bõe? Tõnd na n sega Ramadaana ne ned fãa sẽn na n deng n modg n tub-tub yɩlenga, tub-tub yɩlenga ne fo sẽn da beeg Wẽnnaam yʋʋmdã pʋgẽ, tʋm-tʋm lebla la tʋm gãndi la Wẽnnaam sẽn pa sagl la Wẽnnaam sẽn gɩdge la fo sẽn koeeg Wẽnnaam tũudem pʋga, tub-tub yɩlenga n yaool n kɩ tũudmã pʋga. Tɩ bala b yeelame tɩ yembs ninsi n kẽd wala Ramadaana. Ramadan tõe n wa rug n tʋg n loog, a ka paam yaafa, pa paam zũ-noogo, pa paam burkinda burkin basga, ad yaa neb nins n kẽ Ramadan ne zũnub rãmba. Nina yaa Ramadaana sẽn wa tẽ t'a maneg n sɩng wala rãam yũubo, nina maneg n sɩng wala sigar yũubo, nina maneg n sɩng wala yel-beeda tʋʋma t'a rat n yõoga noore. Tɩ bala Ramadaana sãn kẽesa a pa le tõe n maan ye. Ay, fo sãn zoe n sɩng woto n seg kiuuga, fo yella zoe n sãamem sãn ka fo tub-tub yɩlenga n yɩ yel-kãngã pʋga n yaool n kẽ Ramadaana n na n baas yiibu. Tõnd na n sega Ramadaana sãn dat tɩ no-loeerã maneg tɩ Wẽnnaam dɛɛga ralla be tɩ tod yɩ deb ninsi n na b modge n yaaf taab tɩ Ramadaana nan ka wa ye, modg n yaafe taaba. Fo yaa lislaam daoog, yaa fo yaka, yaa fo kẽema, yaa fo yao, yaa fo mabiiga, yaa fo ned ning fãa sẽn yaa lislaam. Pag na n yaafa sɩda, ra wa na n yaafa paga, pagba na n yaafa taaba la ra yɩ neb ninsi n na n tar bɩɩm n kẽ Ramadaana ye. Bala fo sãn kẽnda n tar bɩɩm tɩ yaa mabi t'a bɩɩm tɩ ned fãa pa yaafda to n muke n gũd kuilga n wãag n bas taaba, yãmb sẽn tʋm ne ning fãa Wẽnnaam pa zẽkda n dʋʋg yĩngre ye. Rẽ n gɩd hadis waame Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele tɩ b zẽkda yemsã tʋʋma n doogd saasẽ tẽ ne raare la mus raare, la b sã wa na n zẽka daar kẽne la musa fa yaghfiru llahu likulli abdin la yushriku bihi shay'a. Wẽnnaam na n profitame tʋʋmã zẽkr wakat n yaaf ned woo ned sẽn yaa lislaam n yaa yamba n ka maan lagm n tar ne Wẽnnaam baafɩ, pa goamã, pa tʋʋma, pa loɛɛg ye. Wẽnnaam na n yaafa zũnub la zẽka tʋʋma tɩ yaa wãnde yaa bonis tɩ b yetɩ rallame tɩ yaa lislaambã yiibu. B sãn zab ne taaba n gẽ taaba n pa gom ne taaba n wãag n bas taaba la Wẽnnaam sẽn yɛl malɛk rãmba anziru hazaini hatta yasaliha kolli bãmba biiba nebã yiib ning sẽn zab b taaba na wẽnna yʋlsgã pa yalem n sek bãmb ye, kolli b yaa b sã wa yaaf taaba n gãng n bas taaba n ning taab sallem n pʋʋs taaba la m na n zẽk b yel-sõma tʋʋma la m deeg b tʋʋdem gilli. Donc wãnd yaa sẽn wilgdi yãmb sẽn pa yaaf taab yaa y tõe n lee noorã n tɩ sawa pag ne pʋgto pa rɩta so-sugr ye, pa yũud zom koome fo ne zag soab pa sokr taab sokr ye, maam ne zagla tõnd toog ka beene ye, hal n wa tog n tãag tʋʋmdã tɛka bɩ d bãng tɩ wakat kãnga yãmb na n loee no-loeera t'a kell n pa tɩ karka a pa na n zẽk n t'a zĩiba ye ka bal la na n paam tãad vẽere sãn pa yãmb yaafa taaba. Y sã n pa yaaf taaba a ket n beeka y wa yaaf taab ninga Wẽnnaam zẽkando ne yãng sãn loog laasã tɩ yaafa ka ye, malɛk rãmbã kell n tʋsa yẽ sẽ yẽ tʋʋm zaale ya fo sẽn ko kaalem ka paam n bʋde, fo sã n ko n ka bode fo nams bala bɩ d bãng tɩ d sãn pa yaaf taaba yaafg hakɩka d yogma biid yaafa bãng tɩ Wẽnnaam pa rat n tʋʋma ye. Wẽnnaam yeelame yaa wal yafu wal yasfahu, yãmb me yaafe nedg sũyã tɩ beemda zĩni bɩ yãmb me ka rat tɩ Wẽnnaam yaaf yãmb n dee yãmb tʋʋm la bɩ yãmb me yaaf taaba. Ramadana fo kota Wẽnde allahuma innaka afuwun tuhibu lafwa fa'fu anni, Wẽnde fo ya soab ninga ya bas tɩ loog naaba nong bas tɩ looge bas looma me yĩnga tɩ Wẽnd me yetɩ fo me sãn bas mam yemsa mam bas f yʋʋr yĩnga. Fo me sãn ka base, Wẽnd me ka na n bas fo yĩng ye. Bɩ Ramadaana yaafe taaba tao tɩ Ramadaana nan ka wa ye. Fo yaa paga, kos sɩda yaafa. Fo yaa rawa, modg n kos pagba yaafa. Fo me zãmba pagba zĩig ning fo ka tẽ tɩlg ye, tɩ Ramadaana nedbã sõm n kẽ Ramadaana tɩ ta beem ye. Fo ma biiga, kos f yaa f saamba la roagdba. Fo sẽn beeg b zĩig ninga, roagda me na n kosa ned wo ned yẽ sẽn zãadba, kos b yaafa. Fo me tõe n maan n zʋʋgame wa. Wẽnd pa gũ fo ye, tɩ Wẽnde madga non-loeerã n kõd fãa gilli tɩ kota Wẽnnaam. Wẽnna kõs Ramadaana ne laafɩ, Wẽnna yaafr zunuba, Wẽnna reegd fãa gill tuubgo, Wẽnna lagem tõnd zũnooda Ramadaana pʋga, Wẽnna gãnegd zamaana laafɩ n zemse. Wẽnna kõ rɩɩl sõmde n yõsgd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafdo neemã be tɩ kare, Wẽnna paase lislaam be be, Wẽnna paase zems taab be be, Wẽnna paase. Wẽnna zek nabiyaamã sũndo kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yẽs bida gilli, Wẽnna zẽk lislaoongo, Wẽnna yẽs rog mik yɛla kot Wẽnnaam. Wẽnna vɩɩm ne dĩinã, Wẽnna baasd ne dĩinã sẽoogame togl n watame, Wẽnna kẽes ne laafɩ, Wẽnna sik albark sakoom n kõdo, Wẽnna yũnugd albark sakoom, Wẽnna yɩɩs n yɩɩd nafa bõn-bɛl pʋg sẽn be tẽn-gõng n kodo kota Wẽnnaam. Wẽnna kõd yaoolem neere. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حي على.